Tanya kan betul. Mana dia pukul nyari bagi waktu petani air bawang banyak. Ha, bawang banyak. Ilôn hana lôn teupeue nyang ngon ronda, keu mak lôn nyoe tadi. Waktu jeuet bawang. Mana lôn pakai-pakai. Cuma dia main nyan nak order nyan. Ronda ke? Ya. Ha, itu lah. Oh, nyan. Makanya prediksi banjir lah. Ronda bak tangki. Meunyoe tangki hana nyan, nyan. Campur. Jadi lubôh nyoe, lubôh nyoe kah? Ingat lah, kan nyoe kan untuk beu jih bungong jih. Jadi, ya, oh, nyan, nyan, de bacut kali jih. Ih, campur lah. Bacut campur. Teknik, wah. Nyoe kan jih kan. Sistem tu lah sistem kontak, ho. Langsung angoh. Langsung angoh, ha. Bak mulai dari on phone ju maté. Sampai kakak lagi. Kalau, apa nyoe, motor dua ukeue, nyan lagi buah. Faisal depan lagi, Bang. Depan lagi. Biar sekalian semuanya. Ibu, oke lah, Bu. Kalau foto Erna nya mah, kamera maju. Timon nya yang kata. Di mana? Di mana? Timon nya, oh, rumpun dah tu. Rumpun ya ti. Sayang, Bu. Cit teungoh panen, ban-ban muboh, saboh-saboh nyan, geukheun nyan. Kok na le. Lengket. Enggak, bukan lengket. Maksudnya, kalau pakai herbisida, ditambah dengan ini lebih cepat. Dah peugah singoh maté, uroe nyoe maté ju. Ya, hana sempat pamit. Kan sebab kan ka dua goe Pak Presiden kan. Dua goe banyak, Pak. Risiko main campur. Yang ni, memang dari dasar tangki lôn tak, tapi kalau dah ni.